Tirwa bene nigo rituko ria rero Morikito Pethuel Machini asoe ase omochie obosongo na gosanga no omomanyi bw'obochenu, abaonia amagori nabagori be enyama y'amatumbo ayio akogorwa mono goetania enyama. Nonya nobotuki nigo bokoorokia nigo bokorenta amarwaire ao ao y'enkoro. Abange nigo bono bakomonyokera kogora amatumbo ase ekeri ng'a nigo obogima bwakong'ire ase batari konyora korambaria goikeria rigori ri'enyama. Morikito Pethuel Machini nigo bono agotwerera oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Abaonia abange Basanga amo negetaseni gi'Ensoko TV. Nigo batebire buna nigo Abakenya abange banchete kogora amatumbo ase keria nigo akoonigwa rigori ria inse koreng'anigwa neria enyama kobwatekana nogokong'a kwe rigori ri'obogima. Matumbo inategemea nikileta nyama full, matumbo yake tumbo full, matumbo inaisha, nyama inabaki ikiwa mzima bado. Matumbo inaweza enda kilo thelathini ama hamsini, nyama inabaki ikiwa still haijaisha. Koreng'ana nobotuki nigo bokoorokia ng'a nigo Abakenya abange banya koba bakoria chitani 54 chi'amatumbo ase omwaka bwe chibesa bwe 2022 goika 2023. Nabi nabio egati y'ebirengererio biabo neb'enyama ime y'omochie obosongo bakoerera igoro y'okomentekana kw'abagori b'amatumbo. Kuambia hii uchumi tuko nayo, nyama na matumbo, matumbo iko chini sana kwa bei yake. Tunauza matumbo kwa wingi kuliko nyama. As in watu hawana pesa, matumbo kilo moja ni 400, nyama kilo moja ni 600. Mtu anaangalia mfuko wake anaona afadhali achukue matumbo ndio nyingi kwa familia yake. Ekiro eyemo y'amatumbo nigo ekoonigwa shilingi chimia isato gekoreng'anigwa neria y'enyama, eyekoonigwa egati ya shilingi chimia isato goika shilingi chimia isano na isato. Ase abamenyi barure ebirengererio biabo kobwatekana niki ekogera banchete koria amatumbo aiga. Matumbo, matumbo ni mazuri. Matumbo sababu yake hata nyama yake haina nini sana. Ukikatakata matumbo ichanganye na ndizi ama viazi, weke na nyanya mzuri hivi, supu ikaa smart, itakuwa strong. Lakini nyama nyama unajua ina affect mingi, unaona. Sasa matumbo haina madhara yoyote, hata na utamu yake iko different na nyama, unaona. Sasa ndio mara mingi unaona kama mimi napenda matumbo sana. Kobwatekana nomomanyi bw'amang'ana y'okoragera Dennis Onderi Bosire ogokora ase nyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral nigo akwerera igoro y'obuya bore ase okoria amatumbo. Taking matumbo you expect like for example uh, to have the B complex vitamins available. We are talking about the B12 vitamin. They are very rich also in uh, zinc and iron which are actually be beneficial to a human being especially when it comes to matters with the uh, iron. We actually like for example iron that is actually uh, essential for uh, blood in the body. Nonya nabo, koreng'ana na Dennis, nigo ekerengo ki'igoro ki'amafuta ayio agotoka ase amatumbo kere egati ya obobe bokonya koba okoenekigwa ase omonto koria amatumbo. Ase bono anya koba gakwerera nigo akoreta amakong'u ao buna bono oborwaire bw'esukari, naboigo oborwaire bw'omoyo egati y'amarwaire ande amange. Lakini ningependa kuambia pia hata haya matumbo yako na ubaya wake. Hakuna kile kizuri ambacho hakina ubaya, na mfano wa zile shida ambazo tumeona ama haswa ambazo zimekuwa tukizungumzia haswa, moja ni shida ya cholesterol kwa mwili ama wingi wa mafuta ambayo yanatokana na minyama kwa mwili wa binadamu, na utapata kuwa hata haya matumbo ama hizi tribes pia hizo ziko na cholesterol ambayo tunasema ikiingia katika mwili wa binadamu unaleta shida, kwa mfano kwa mishipa, na mwisho utapata kuwa mtu ako na shida ya eh, tunasema ni high blood pressure. Omochando onde okonyara koba gogotoka goetera okoria amatumbo, koreng'ana nomonyagitari Dennis nigo akwerera buna nigo amatumbo agotoka ase ensemo y'ogosia endagera ase omobere bw'etugo, na igo onye takorosigwa buya nigo ararete chibacteria naboigo amarwaire ao ase emebere ya mwanyabanto. Pia tunasema kuwa eh, siku hizi hizi matumbo eh, kulingana na vile ambavyo hawa wanyama wamefugwa ama jinsi ambavyo wanavyofugwa, utapata kuwa wanyama wengine wamepewa madawa mbalimbali ambazo unapata zinaleta shida, na unapata kuwa sababu matumbo ama hizi dawa zote zikishatumika ama zikishatumika zinaenda kwa tumbo ambayo tunaita sasa haya matumbo, utapata kuwa magonjwa mengine kama mfano kansa yamepatikana kwa sababu watu wametumia hii matumbo na hawakujua labda mnyama alikuwa ama mnyama ambaye walipata hii matumbo kutoka alikuwa na shida gani. Bono obosemi bw'abamanyi b'okoragera naboigo okorosia endagera, ngochia ase abanto baria banchete amatumbo kweneka ing'ango yaye ekabare ase enchera enkiya. Naboigo kweneki ng'a ngotigana bare na okoria amatumbo ase ekerengo kia igoro, erio kweneki buna tibari konyora amakong'u aa ase emebere yabo. Can't really say that it's really harmful because we are looking at it is like any other meat that we do take. The only challenge is that uh, what portions are you taking of the matumbo? And like, like just like the other meats that we are taking, we are recommending to you take portions. Again, another thing that we are talking about is that, or what we always recommend is that when you're taking this for our patients, especially those patients who are having doubt, uh, things to do with arthritis, we always recommend that they can actually even avoid such because actually of the chemicals we're talking about and the other effects that are actually associated with taking the matumbo. Inche nakwariganeirie na gokoretera oroboti rwa bene eke yaiga nigo nkorokwa Pethuel Machin.